Tai jun kitia bi eneka stage te khara kuri na gana kura nai de ekelote. Etu revival to tai jun nimite ekta blessing ekta ase, moi bi ena bhabna kuri ase. To eman bhal. Isor para tai jun ke blessing dise neki, takat dise neki, oi. Isi eneka miracle dise neki bhabna kura ase. Hello family members, Wellness Life Update channel para welcome kuri ase. Moi la maiki moi jun gana kura la ekta church te kurise, Revival Church thakise. Tate to 1 lakh plus aji eneka pungjise, 1 lakh pungjise. Etu karne tate mohan la church la etu choir master ase, aru tai tu hoile hasi thaka tu youth director ase. Tai la YouTube channel bi ase de, moi description te thali dibo, tate bi jai na subscribe kurina rakhibi. 1 lakh view hoa karne bhat khai ase. Etu bhat khabole nimite matise, aru moi jun gana kura tu video khan ena lobo bi bhabna thaka nai. Hoile bi tai jun tu hoile first bench te bohi, church la leaders khan tu first te boha apni khan bi jani ase. Etu choir master tai la camera para lui na moi ke send kurise. Etu para moi upload kuribo parise. Nohoile tu apni khan para bi eneka sabole bi thaka nai. Etu karne khushi pai kena aru tai jun, tai tu hoile phone lui na aha nai etu rati te. Tai bi video lobole bhabna kurise. Tai jun ekta ekta para kotha koina lobi koi kena luise koise. Etu karne 1 lakh view hoise, ekdam khushi pai ase. Etu karne moi jun, mohan char jun mili na bhat khabo. Etu apni khan bi sai thakibi. Tai jun bi aru bacha bi YouTuber olabo, ki jane, olaile. Tale. Church te uthi na kotha bi nokoa manu na. Nai na nohoi? Duijon ase witness na. Etu sir home revival hoise KBCM na. KBCM khan aina loa piche te toh hoise moi toh. Thakayo. Gana ga ke appreciate lage moi. Etu hapta te ekbar toh aru English hobi, Konyak hobi, Nagamese toh already kuri dise tai, posong di. Aru kuribole ase. Moikhan sob etu ke rukhi thakibo. Aru time paise koile toh last year nisna ekta ekta busy nohoile mohan tinjun kote kote nodi khan te hoile bi na, kekra khan dhuribole jai na, ena khan bi banabo na. Hosa aro. Hosa. Kile koile mohan ekta ekta permanent bohibole nohoi, tai bi Longchang manu ase, Longwa manu ase tai toh hoile. Mohan eke logote bohi na, bishi bar ase, mohan eke logote nai, bhat sat khai thaki, hoile bi tu te nathaka bishi thakibo na. Aji toh hoile ekta khushi alag special ase aji la toh. 1 lakh view toh mamuli nohoi toh. Next time toh mangso moi olabo de. Chalo, chalo. Kiman khabole ase? Hoi, etu time te toh mukbang type banabo na. Aro banaise na jane. Just te jabole ase mohan toh 5 baji hoile na. Etia toh 5:30 para toh moi ke phone nokuribi kombi. Kile koile toh tai church te jai ase mohan toh rati te na. Pastor ke church te jabo na nai nokobi aro moi ke nokobi. Palaga. Text te second pastor hoise na. Hotai online te thake tai church bhitor te. Second pastor hoise. Net te aibi. Pastor ke kitia bi church jabo na nai nohudibi. Aro moi ke bi nohudibi. Ekta masuri ekta ase. Etu gana kuribole church te uthise. To moi uthi na platform te ekta gana kuri dibo koisile. Etu youth pastor para. Hosa bi, church bhitor te koa. Hosa bi. Ena hoise to. Moi, hoi, try kuri sabo na. Moi kuribo paribo koa nai na. Hoi, try kuribo. Na, guna gana kurise to. Hoi, success hoise, bhal bhal gana kurise, nai kobi na. Apni mohan la bosti te bohi na kiman sal hoise? Moi to running. Etia 8 years running ase. Oh. Moi to 3 years running ase de. Apni na? 3 years? 3 years running. Jore. 1 saal thaka nisina bi nai. Hoi. Wow. Bhabna kurile na. Hoi. Moikhan para chance nadia para ase naki tai? Kotha kale. Bishi koile comments te. Etu to mukbang bi bhabna nokuribi. Hoi. Moikhan olop discussing type te na. Mukbang nohoi. Party. Party, just. Mane moikhan eneka poi. Hoi. Hoile bi apni khan ke dekhabo napare, koi nai, dekhai di ase. Hodai eneka poi. Ena kotha kobo time napai. Ekbar to lok laga bhitor te thaka na, sap, etu insect ekta ase na. Nisa howa. Ki ase etu? Etu khai na nisa hoi na, tai jun bi sabole mon thaka nai de. Moi koisu na, tui jun dikhile tu yad ahe. Moi koisu etu howa nai de, bhal para khai. Tai jun dikhile tu yad ahe na na. Ek mohina opor bohise de khan. Nimili na. Sabole bi mon thaka nai koi. Etu din te bi tai para pothaise khabo. Jaga dikhi na ase. Etu book lobole jabo koina. Etu olop warm la ase naki? Lok la warm dum. Sabi jui jola ke, wow. Wellness Kitchen. Kitchen ya. Wellness life to etu ase. Alag eku nai. Moi la pronunciation ke comments ni na feedback kurile moi Wellness Life koi change kuri dibo. Oh, sa. Busi thaka khan tu ase na. Hoi. Master tu bo bishi khaile church jabo na paribo nisna ase. Moi to paribo. Mani khabo moi to. Tike rukhi dibo. Moi to mani moi bi. Ekelog thik khatam hoise na. Are. Like kuri dibi bhal para. Khali sai na sai na view bhal para kuri di rakhibi. Like na kuribo koile bi, subscribe na kuribo koile bi, view tak bi kuri dibi. Hoi, hoi, hoi. Etu hi ase moi kobole la aro. Aro posong din revival, kita rati koise? Rati. Wednesday rati. Tai jun kitia bi eneka stage te khara kuri na gana kura nai de ekelog te. Etu revival to tai jun nimite ekta blessing ekta ase, moi bi ena bhabna kuri ase. Thank you. Tai jun eneka change kura dikhi na moi bishi Isor ke moi thanks di ase, moi para he ekdam moi pray kuri eneka ketia dikhibo. Nichu la sati, nichu laga bosti, moi thaka tak etu ken change bosti, eneka change kura ketia dikhibo na koina moi eman pray kuri thakise, eman moi khushi pai na revival lowa to. Eneka change howa dikhi na moi khushi paise. Aro posong din gana kura bi moi video lobo koina bi bhabna thaka nai. Tai para he moikhan sob ke ki ki kuri ase tai para video tu loi bosti te. Camera bi, photo bi sob tai para loi. Posong din to moi morom lagise. Tai jun ke to kon para na loi. Etu para to moi para to lobo koina bhabna thaka nai, yate youth pastor ase. Moi jun bi ki na gana kuribo na rukhi thakise. To tai para bi video loile bi bhal. Ena bi thakise, phone to ana nai. To moi to phone to anise. To tai na koa para yat ahi na, "Ai, moi loi dibo to. Moi ke bi ase." Koina moi to loi na thakise video. Galti hoile bi hasibo. Etu loi dina tai jun moikhan ekelog sai na hasi thakibo. Ena loise. To eman bhal. Isor para tai jun ke blessing dise naki? Takat dise naki? Hoi. Isi eneka miracle dise naki bhabna kura ase. Eneka bhal gola bi, awaz bi. Aro second time eneka kuribo na nai moi etu bhabna kuri ase. Aro Isor nimite to moikhan sob tai laga cross bukhi kena moikhan sob nichu la kam dunia kam la chari na na jai jabo. Moikhan sob bi tai jun change kura dikhi na moikhan bi na change kuribo kona eneka samjhai di ase. Aro gana ke to morom para aro bi like kuribi aro subscribe kuribi. Sai na sai kena etu para moi request kuri ase moi la naam te. Aro tai jun eneka subscribe kuri na he tai jun para kha nohoi. Tai jun para he puisa to thura nohoi. Olop solop pa la to eni purana dukhiya khan ke etu khan ke bishi modot kuri tai para. Etu para bishi khushi paise moi bosti ke. Moi para dikhi na bi bishi kam kuri ase. Aro moikhan nisna ke bi eneka ministry kura khan ke bi ena kitiaba moikhan busy kura dikhi kena moikhan ghor te ekla ekla thaki ase. Bhat na pakai thakibo, time na pai na thakibo koina tai jun para pakai na mati. Etu para moi bishi khushi paise, moi jun pastor including aro yate youth pastor moikhan tinjun bishi modot kurise koina moi la naam te moi la side te bi etu samjhai di ase. Tai khushi para sai thakibi aro tai eneka subscribe nokura khan ke bi kuri thakibo, bhal bhal video na upload kuribo try kuribo koina etu samjhai di ase. So thank you so much. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Subscribe, take care. Like, see you. Comments. Bhal bhal video ahibo dei, subscribe kurina rakhibi. Yeah. Okay.